Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidinil Mustafa. Wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nur ilad dzulumat. Ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Mari mandum geutanyoe untuk pertama sekali memuji Allah ateueh segala kebaikan Allah keu geutanyoe sampoe malam nyoe. Allah selalu baik kepada geutanyoe hamba. Béklah tabalah kebaikan Allah ngon tamaksiet keu Allah. Cilaka that geutanyoe bila kebaikan-kebaikan Allah tabalah ngon hana taat, ngon maksiet kepada Allah. Teuceulalah geutanyoe di donya, teuceula di nanggroe akhirat. Di nanggroe akhirat, watée geupeuhina lé Allah, meuséng-meuséng nyang kheun basa geutanyoe basa Aceh. Lam kawan ramé meuséng-meuséng tih-tih, na yum. Untuk tamita yum bak Allah, tapatéh peue nyang neupeugah lé Allah. Hana taudeb sabe-sabe, melainkan geutanyoe maté, kareuna nyoe donya fana, geuboh nan ngon al-hayatul faniyah. Fana artinya anco, binasa, patah, rusak, gadôh, hana tinggai beukas. Mita ridha Allah lam donya, walaupun brat, walaupun sakét, walaupun keureubeuen droe teuh, deumi droe teuh cit, 'oh tawoe bak Allah, mangat geupeumulia tanyoe lé Allah. Bék mita mulia bak manusia, kareuna manusia nyang tamita mulia lé geutanyoe, droe han ék ipeumulia, iban cara ipeumulia geutanyoe. Tapi tamita mulia bak Allah, kareuna Droeneuh Zat nyang Maha Mulia dan sanggob meumuliakan soe mantong. Nyang meunan ureuëng syik lôn, syedara meutuwah nyang na malam nyoe sinoe mandum. Nyang keudua, meuseulaweuet sabe keu Nabi. Meuseulaweuet sabe keu Rasulullah. Asai nan seulaweuet, adak paneuk pih jeuet. Bebe tatem. Pokok jih beuna. Pakon meuseulaweuet keu Nabi? Geuyue lé Allah. Man Allah na geumeuseulaweuet keu Nabi, awai droe geumeuseulaweuet, barô geuyue bak geutanyoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah beserta para malaikatnya geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geuyue bak geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." Hai ureuëng-ureuëng nyang mukmin, meuseulaweuet keu Muhammad, kheun Allah, "Wa sallimu taslima." Jadi meuseulaweuet keu Nabi nyan kheun keu gura-gura. Watée aneuk geutanyoe meuzikir maulid, jai that-that seulaweuet keu Nabi dalam zikir maulid. Cuba neubayangkan keumuliaan Nabi. Ban sigom donya hana pré ureuëng meuseulaweuet. Mulia that. Meunyoe teupeue lé ureuëng seucara peungeutahuan, hana ureuëng nyan lam donya meunyoe kon meuseubab ngon na Nabi Muhammad, ureuëng seupôt payah meuseulaweuet. Tapi binatang iteupeue. Iteupeue lé binatang, meunyoe kon gara-gara Muhammad tanyoe hana, kaméng iteupeue, leumo iteupeue, keubeue iteupeue, janja ureuëng po kaméng hana geuteupeue. Ureuëng po leumo hana geuteupeue. Pat iteupeue? Ijih hanjeuet peugah haba ngon geutanyoe. Lam Burdah kayém neudeungoe, binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Ijak toe Nabi. Peue rimueng binatang-binatang buas laén nyang ukeue Nabi jinak jih. Malée keu Nabi. Ijak ukeue Nabi, dihoreumat Nabi. Iteupeue lé binatang, meunyoe kon na Rasulullah, jih hana. Meunan ureuëng syiek berbahagia. Han cukéh Nabi Muhammad. Han ipeulikot. Han ipeulikot Nabi lé binatang. Itanyoe leumo-leumo droe teuh. Koh naleueng lé geutanyoe, bi umpeuen lé geutanyoe, pulop lam ueue lé geutanyoe. Teuseupôt teut broh keu jih, ma aman éh, sigoe-goe sipak teuh si. Hana gét turi teuh. Ha. Binatang hana ituri ureuëng po leumo. Ituri soe nyang bi umpeuen keu jih. Meuseu lôn na leumo lôn jok bak droen dua boh. Tiep-tiep uroe droen koh umpeuen. Nyan droen ituri, lôn hana ituri. Nyang jok umpeuen keu jih ituri. Lôn jak lôn ipakoe tan, tapi ngon ureuëng po geugeusuk bak kok itheun. Lôn jak lôn iplueng, hana ituri lôn. Ituri ureuëng bi umpeuen keu jih. Geutanyoe beutaturi soe nyang bi umpeuen keu geutanyoe. Ai, kon gasa umpeuen nyan jih basa geutanyoe pane gasa. Umpeuen takue. Pakon keu umpeuen takue, sabab takue gasa. Nyang basa Indonesia nyan umpan takar. Beutaturi nyang bi raseuki, soe bi raseuki keu geutanyoe? Beutaturi Allah. Kiban cara taturi Allah, tameurunoe ngon taturi agama. Awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai meuagama beutaturi Allah. Keupeue taturi Allah? Mangat sah seumah. Mangat galak, mangat cinta, mangat ie, mangat takzim, mangat taat. Pat taturi ngon iéleumé, pat iéleumé yak beuet. Maka al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Iéleumé yak mita, yak seutôt. Watée na ureuëng seumeubeuet malam, inoe na beuet. Bak meunasah tanyoe treb ka na beuet lôn teupeue. Alhamdulillah, syedara meutuwah na beuet jak. Bék sang-sang dumpue ka jeuet hana tatem beuet. Ureuëng na iéleumé hana keureuja, binasa Islam. Ureuëng na ibadat hana iéleumé, binasa Islam. Seumayang na, iéleumé tan, uroe-uroe seupôt binasa Islam. Jak meurunoe syedara. Tapeugah hana watée, sabe-sabe hana watée. Pajan na watée, óh ka maté. Jipakat lé ngon, daripada taduek-duek bak keudè, tadeungoe beuet siat. Peue beuet trok ngon tuha, ai keu lé gob. Watée muda pih tan tabeuet. Nyang meunan ureuëng syiek berbahagia. Tabeuet kon keu malém, hana wajéb malém. Reutak tanyoe pane malém lom. Teungoh tabeuet, teungoh telepon lé mak aneuk miet. Pat na? Balée. Peue buet balée? Beuet. Peue beuet simalam ngoh? Kheun lé ata i rumoh. Ata i rumoh pih ka meuramah teuh. Han tawoe payah taéh meunasah. Kok bicah kongsi ya teuh. Jak beuet teuh malam. Le that geubi watée lé Allah. 24 jeuem siuroe simalam. Lam 3 minggu padum jeuem, sijeuem hana watée keu meurunoe. Kiban singoh geuhardik lé Allah di depan khalayak, dikeue ureuëng. Pakon jak jaga-jaga keudée kupi gob teuh malam na watée. Gob meukat tanyoe jaga. Di ureuëng meukat kupi pih kon ka galak that kalau ureuëng sot tabe. Hana meutamah péng, tok 3 ribée bak gobnyan. Teungoh malam laju rugoe gob, ié seuuem saboh glah, éh BO saka saboh sendok. Rugoe ngon tabe. Dak tawoe tanyoe iduek balée meutamah péng BO treuk. Singoh beungoh tan seumayang. Rugoe peue laba? Rugoe peue laba? Rugoe. Nyang rugoe bék peubuet. Jak meurunoe syedara meutuwah. Mangat geubi leubeh udeb lé Allah. Mangat mulia di akhirat. Nyoe donya fana, meu keudroe. Peulom lam masa-masa lagée nyoe. Hana tujan ka meuninggai ureuëng. Ladôm ngob bot i laôt han meuninggai. Pat cit meuninggai, i darat bak tulak bot meuninggai. Ngob han meuninggai, enti tulak bot meuninggai. Jeuet peue han? Jeuet peue han meunan? Jeuet buet Allah. Mupok ngon honda hana meuninggai, mubalek-balek han meuninggai. Ngon kaméng mupok trok gampông meuninggai. Nyoe kon haba keu gura. Neuteuliti meunyoe kon. Beuteuingat keu maté sabe. Ureuëng syiek lôn meutuwah mubahgia mandum. Donya beubahgia, akhirat beujeuet keu asoe syeuruga mandum. Ureuëng syiek meutuwah, lheueh nyan keu keuluwarga Nabi, sahabat mandum, alim ulama, gurée-gurée, nyang hana lé maupun nyang mantong udeb. Nyoe hana ulama, hana meukri tanyoe, hana teuoh ibadat. Óh kana ulama tamanfaatkan, tameurunoe peue hana jeuet keu pangkai tawoe bak Allah. Peureulée that-that pangkai beuleu, kana udeb lam donya siat, trok tamita pangkai, akhirat udeb sabe-sabe. Lam nuraka udeb, lam syeuruga udeb. Udeb sabe-sabe. Malam nuraka lé geuteut han maté, han maté. Pakon han maté? Karena akhirat kon teumpat maté. Ka lheueh maté lam donya, nyan barô geuboh nan udeb watée ka maté. Óh ka maté barô geuboh nan udeb, itu namanya al-hayatul baqiyah. Nyan udeb. Nyoe kon udeb. Hana kira lom udeb, sabab na maté keu udeb óh lheueh maté, tan lé maté, la yamutu fiha wa la yahya. Hana maté lam nuraka. Hana udeb. Han jeuet keu udeb dan han jeuet keu maté. Setiap kulit yang terkelupas akan Kami gantikan dengan kulit-kulit yang baru, peugah lé Allah. Óh geutot, abéh kulét, geugantoe kulét. Aduroh asoe, geugantoe asoe. Keupeue nyan? Liyadzuqul azab. Supaya tarasa azab Allah. Na'udzubillah. Nyoe teumpat dua lam donya untuk bercocok tanam untuk kepentingan ukhrawi. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Mazra'ah arti jih keubon. Pula laju pun galak beugét hasé. Ureuëng syiek meutuwah, ayah nyang bahagia. Selanjutnya takzim wa takrim ulôn keu gurée lôn mandum nyang na i gampông nyoe. Takzim wa takrim dan keubanggaan keu geuchik. Geuchik droeneuh muda that mantong. Mantong hebat that bekerja. Keu Teungku Imum, peumimpin agama lam nanggroe. Tuha peuet, tuha lapan, anggota DPR gampông. Aneuëk-aneuëk kamoe para pemuda dan pemudi, kru seumangat meutuwah adoe. Ka lheueh lôn jak uroe nyan. Pidato nyang ka u likot, hana lagée nyoe. Kon kureueng, kon hana gét. Artinya thon nyoe meuningkat. Nyoe arti jih keureuja saban droeneuh nyoe luar biasa. Hana ramé droeneuh sinoe secara lôn. Hana peureulée ramé that meunyoe tanyoe ciri bri. Nit tapi kong. Alhamdulillah. Seumoga aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn nyang na i Kuala nyoe beugeubri lé Allah mudah udeb lam donya, mudah di akhirat. Kiban keukompakan nyoe deuh nyoe karinah. Kheun kamoe beuet nyoe karinah. Tanda-tanda ka deuh kompak that droeneuh nyoe. Ketua pemuda dan para pemuda, teurimong geunaséh. Allah nyang ék balah meutuah. Ingat, apabila sidroe-droe teungku geuduek bak saboh gampông, lé ureuëng jicok faedah bak gobnyan di bideueng agama, maka teungku nyan hareuem wéh. Simak iéleumé. Apabila sidroe-droe teungku geuduek lam gampông, lé masyarakat jigeucok faedah bak gobnyan, kareuna ureuëng nyan meuiéleumé aju lewat teungku nyan, hanjeuet wéh teungku meutuah nyan, hareuem wéh. Apabila sidroe geuchik lam gampông itueng na faedah keu agama, hanjeuet treun geuchik nyan dan bék neupeutreun desya. Apabila sidroe-droe geuchik meurusak agama dalam gampông, wajéb peutreun. Apabila sidroe peumuda lam gampông ék igarap aneuk muda di bideueng agama, item jak beuet, item meurunoe, maka hanjeuet treun peumuda nyan dan wajéb peutreun peumuda nyan. Nyan lah iéleumé, kon akai. Binasa agama meunyoe tanyoe hana, maka dosa ngon Allah Taala. Nyan iéleumé, kon akai. Peutimang nyang gét, teurimong nyang gét. Peue na tapeubuet lam donya nyang peunteng yakin beunar meunurot iéleumé. Neuyakin beubeutôi lé, asai ka beutôi keurija laju. Sabab meunyoe kon meunan teungku hanjeuet keurija. Soe kheun beutôi mandum aba dan buet Nabi? Hana, hana teungku. Nyang peubeutôi buet Nabi dan aba Nabi, hana mandum. Ureuëng-ureuëng nyang musoh keu Nabi, ipeugah salah. Ipeugah ureuëng-ureuëng nyang musoh keu Nabi, ipeugah Nabi ahli sihé. Ureuëng-ureuëng nyang musoh keu Nabi, ipeugah Nabi pembohong. Ureuëng-ureuëng nyang musoh keu Nabi, ipeugah Nabi tukang meukawen. Ureuëng-ureuëng nyang musoh keu Nabi, Nabi Muhammad nyan mubaca hanjeuet tuléh hanjeuet, nyan ureuëng musoh keu Nabi. Tapi soe le lôn tanyong bak droeneuh? Ureuëng ikot Nabi ngon ureuëng hana ikot Nabi, soe le? Neujaweueb, neujaweueb lah, bék bangai gob. Soe le ureuëng peumulia Nabi ngon ureuëng peuhina Nabi? Le ureuëng peumulia. Maka Nabi terus berjalan, walau ada yang menghina, han geubi pakoe lé Allah. Nyan ingat iéleumé. Lôn peugah saboh teuk, nyoe gohlom tadakwah. Nyoe gohlom dakwah, pidato-pidato ilée. Jameun neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk. Soe Luqmanul Hakim? Peuturi lé bak geutanyoe mandum malam nyoe. Luqmanul Hakim kon nabi, kon rasul. Ureuëng bijak, ureuëng biasa. Bahkan gobnyan meukat ureuëng-ureuëng biasa mita raseuki biasa lah. Hai meunan. Tapi nan gobnyan teungku meutepek lam Quran, nyan keulebihan. Luqmanul Hakim ceritanya diabadikan Allah dalam Al-Quran. Walaupun gobnyan kon nabi, kon rasul. Le padum-padum droe ureuëng yang namanya termaktub dalam Al-Quran, padahal beliau bukan nabi. Teumasok Siti Maryam. Siti Maryam kon nabi, peulom droeneuh nyan ureuëng inong. Tapi ceritanya geumunculkan lé Allah dalam Al-Quran karena kelebihan beliau. Deungoe beugét meutuah. Dak tameujaga siat beuna faedah. Bak saboh watée neukheun bak aneuk Luqmanul Hakim, "Neuk, lôn peubi naseuhat keu gata, neuk, asai beutôi meunurot iéleumé, kareuna Allah peubuet laju, neuk. Óh ka beutôi, keu lé gob salah, hana paih nyoe jih, jangan open, nyang peunteng beubeutôi. Óh hana beutôi, peubeutôi, óh ka beutôi, jalankan." Nyang keu meunan, aneuk meutuwah. Sabab lam donya nyoe, óh beutôi, na ureuëng peugah salah. Adak ka beutôi, teutap na ureuëng peugah salah. Óh ka gét, na ureuëng peugah hana gét. Jak meunan aneuk taeu donya. Nyoe donya aneuk, jak taeu donya. Geupeugah taeu donya, nyang neudeungoe donya malam nyoe. Geujak lah Luqmanul Hakim, geucok geulidée saboh. Cok geulidée saboh, geuék Luqmanul Hakim ateueh geulidée. Peue ka neuék? Ha. Bék enteuk neupike sabab ureuëng gampông pidato jeuet taék, bék meunan lah. Ha? Ka. Aneuk miet, ka ureuëng syik, aneuk miet. Baik, daripada peukaru uma. Ka. Geucok keulidée saboh, nyoe beujeuet neupeugah bak gob. Ditanyong lé ureuëng hana jak, putra geupeugah u klam. Na nyang jeuet keu peulajaran, neuceurita. Mangat na faedah. Geucok keulidée saboh, geuék lé Luqmanul Hakim. Aneuk ihue keulidée. Jak teuk. Kira-kira dari tanyoe sinoe jak teuk troh 'oh simpang tanyoe, simpang nyoe. Antara gampông tanyoe ngon Pasir Rawa. Na ureuëng duek-duek inan, ikheun sikrek. Hai. Bit hana akai neumanyak nyan ulo-ulo. Eh, kon keu aneuk, keu ayah keu. Peue di ureuëng tuha nyan bit hana akai? Peue? Hana manyak bit hue keulidée. Gobnyan nyang keuchik ateueh keulidée. Eh, nyoe buet nyan. Geudeungoe lé Luqman. Geudeungoe lé aneuk. Na tadeungoe aneuk geutanyong bak ayah. Eh, bak aneuk lé ayah. Na ayah, ha, jak aju. Ipeugah lôn hana paih, lôn nyang tuha ék gata aneuk manyak jak. Mangkibai noe yah, ék gata lôn jak. Nyan peubeutôi haba ureuëng nyoe nyang duek binéh jalan. Gob hana buet nyang duek binéh jalan keu nilai-nilai gob di tiep uroe. Na lewat gob kupiah singét biôk, singét kupiah. Lewat awak laén, muleuok ukeue biôk, timang that kupiah. Na ureuëng jak meunasah awai-awai, tameuheuet keu imum, keu awai-awai meunasah. Teulat-teulat geujak, kôb teulat-teulat geujak meunasah. Ék tateumé, ék pike tagée geuh nyan haba. Sab geubang meugreb lé gobnyan. Ikheun lé ureuëng, galak that keuming. Kan? Ubah hana soe bang, peue cit duek-duek inan meusoe bang tan. Ék tapeutimang peunyakét nyan. Nyoe peue kon? Ha, neu. Ka. Ka keuh? Ék teuk aneuk gobnyan tulak. Gobnyan hue keulidée. Oh, ban trok simpang tanyoe lom umpamanya, ka trok simpang geudeh jiôh bacut teuk, na lom ureuëng duek. Peue di aneuk manyak nyan? Pakon? Aneuk manyak iduek keulidée, iyah nyang ka tuha yue jak tapak. Peue hana utak aneuk manyak? Aneuk manyak ulok-ulok, ka salah jih. Geukheun lé ayah, na deungoe aneuk, na. Ha, jak aju neuk, mainoe kiban yah. Ék dua-dua. Ék dua-dua. Karena bunoe ék yah salah, ék aneuk salah. Ék dua-dua. Ék dua-dua. Geujak lom, geupike ka paih. Oh, trok deh bak simpang saboh teuk deh na ureuëng duek lom. Mandua hana akai kheun. Ubé ôk keulidée dua-dua geuduek hana utak. Nyan mandum ureuëng duek-duek binéh jalan nyan nyang beutôi gob salah mandum. Nyan. Ruméh aneuk geuh. Nyoe yah lagée yah peugah. Lam donya nyoe meunoe salah, meudeh salah. Inoe kiban lom yah. Jak ngon tapak meudua. Jak teuk tapak meudua, hue keulidée, trok deh, ikheun lé ureuëng mandua bangai. Keulidée na tamjak-jak ngon tapak kon tagiduek hék tabi umpeuen. Nya, ék neupeutimang. Nya ureuëng syiek nyang berbahagia. Nyan ku. Eh? Kiban keu lam donya nyoe. Meunyoe meunan, keusimpulan jih, peubuet laju ateueh nama beubeutôi. Ya, ateueh nama beubeutôi, bék pakoe teungku aba nyang kon-kon. Kiban cara beubeutôi, beuna ileumèe. Ya, geupeugah lé Saidina Ali karamallahu wajhah, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe nyan ijaga gata, atra payah tajaga lé gata. Nyan kala ta aba Saidina Ali. "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe jaga gata, atra payah tajaga lé gata. Deb na ureuëng gabuek bak jaga-jaga hareuta. Tapi meunyoe na ileumèe, ijaga lé ileumèe. Itôh ujeuen malam teungku. Nyoe meu'ah, tanyoe nyang na bot pasti. Kujak pasi lé sabab kon, ié ka peunoh bot. Am deh kan tapeugah bak bot, ka jaga keudroe meutuah teuh ujeuen beuh. Teuh ujeuen ikah nyang ka leungkop droe keuh. Payah tajaga tanyoe. Ureuëng-ureuëng kaya teuh malam kreh su bak binéh rumoh. Seuôt ureuëng inong. Pancuri yah. Pane pancuri kon mie, padahai yah ikôb ye geusuon that. Di pancuri ente kheun mie, di peumie-mie droe aju. Singoh beungoh dua boh icok Honda Leumie. Padahai kana ié. Ileumèe jaga geutanyoe, atra payah tajaga lé tanyoe. Kiban jaga geutanyoe lé ileumèe, hai nyan meujudi, han jeuet hareuem, ikheun lé ileumèe, bèk peubuet. Ikheun lé ileumèe, nyan main chip, chip sama dengan judi cit, han jeuet. Tinggalkan chip, peugöt cop. Artinya, cop bèk main lé. Meunan syedara meutuah, nyoe himbauan ileumèe. Deungoe beujujur droe meutuah. Supaya geubri pahala lé Allah. Peukara gata tameu'en, talakèe bak Allah dan tausaha, beu-ék tatinggai buet nyan, kareuna nyan rugoe u akhirat. Peue nyang leubeh u akhirat, lhèe macam. Simak. Ipeugah lé awak nyoe, harta tidak dibawa mati, Teungku Yusri. Malam nyoe tameurunoe cara mè harta u akhirat. Harta dibawa mati. Kiban cara? Harta buruh tainfak di jalan Allah. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah." Bila maté aneuk Adam, meuninggai manusia, meuninggai droe, meuninggai lôn, putôh sigala amalan, hana lé urusan ngon donya, keucuali lhèe peukara. Nyang peurtama adalah seudeukah jariah. Makna seudeukah jariah adalah wakaf. Nyan meunan tafsir ulama. Wakaf. Na dayah geupeubeubaih tanoh, geupeuwakaf, beurôh geutanyoe, lôn seumitée keu akhirat. Meunasah teungoh geupeugöt, putra geupeugöt, ilôn bacut beu-ék. Pasang keramik meunasah, ilôn saboh kotak. Han ék sidroe dua droe, han ék dua droe peuet droe saboh kotak, beurôh tanyoe. Uroe dudoe teuh geuumumkan nan-nan tanyoe inan. Papan na geuumumkan nan-nan tanyoe. Geuumumkan masalah seudeukah nan-nan tanyoe. Masalah gotong royong nan-nan tanyoe. Tulông aneuk yatim nan-nan tanyoe. Tulông ureueng fakir nan-nan geutanyoe. Khauri mulod nan-nan geutanyoe. Peusapat sumbangan untuk dakwah nan-nan geutanyoe. Jak meuseujid nan-nan geutanyoe. Lam peungajian nan-nan geutanyoe. Maka terharulah manusia bak saat nyan dan geuklik geumoe malée dikeue Allah. Pakon? Niet that-that amalan. Mantong klik walaupun na amalan, tapi niet. Maka karena itu dia menangis. Coba neubayangkan ureueng nyang na amalan mo, nyang hana amalan kiban syedara meutuah. Ureueng tamong syeuruga uroe dudoe mo, meunyoe lam syeuruga klik, bayangkan lam nuraka. Pakon geumo lam syeuruga? Meunangis malée dikeue Allah. Ya Allah, gét that droeneuh. Siat sagai uroe nyan, ya Allah, lôn peubuet-buet gét, tapi ka neubi syeuruga keu lôn. Malée lôn ngon droeneuh hai Po. Adak lôn teupeue lagée nyoe, ya Allah, han lôn wéh-wéh bak buet nyang gét masa lam donya. Meunangis, teutapi gobnyan seunang. Klik lam nuraka, nyan klik adalah teuseksa. Meuseu neupeugah hantom deungoe, Teungku Yusri, ureueng lam syeuruga mo, malam nyoe neudeungoe. Mo lam syeuruga karena malée ngon Allah. Nyang peureuti lagée klik aneuk inong jadeh meukawen, ngon klik sidroe teuk hana jadeh meukawen. Klik nyang jadeh meukawen. Oh ya, hana jadeh meukawen, tatanyong pakon ka klik neuk? Lôn klik cit. Pakon hana jadeh meukawen? Pakon? Hana cocok. Meuturi bak Facebook, geupeuduek foto ganteng that. Watée geujak meunikah, ngon yah lôn tuha gobnyan. Meuturi lewat dunia maya. Di gampông droe ureueng jeulaih taturi hana jadeh tatem, nyang bak Facebook jadeh tatem. Ban takalon teuka jak meunikah ngon tanyoe, igoe peuet neuk teuk nyang seulamat, laén ka ilakée idin mantong. Yah tanyoe muda that mantong, klik, hana jadeh. Nyang sidroe teuk klik jadeh, "Ika pakon ka klik?" "Kuklik Teungku." "Pakon?" "Terharu ku, kupike hana jadeh, rupanya jadeh." Nyan klik karena seunang, jéh klik karena teusiksa. Lam syeuruga klik karena malée keu Allah terharu, lam nuraka klik karena teusiksa. Piléh keudroe. Maka seudeukah nyan, infak di jalan Allah. Nyoe na, enteuk neupeugah acara lagée nyoe, beurôh walaupun siribée. Man siribée Teungku, hana lé laén, cit siribée tok. Péng bunoe 5 ribée, aneuk peuet boh, sabab si siribée sapo kubi. Ijak jajan malam nyoe, tinggai siribée, tiek lam kotak amal siribée malam nyoe. Kadang aneuk muda geutanyoe malam nyoe nyang mita sumbangan, neutiek walau siribée, nyan pasti puwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim, aneuk muda. Keunoe ilée, bak podium ilée jak, lôn tiek baru lakée bak awak nyoe. Ho kah. Ya, meunan. Untuk tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keunoe ilée, keunoe ilée, bak teungku ilée, bék peugah na, peudeh teungku peugah-peugah mantong. Sabab meunoe, pike, na teungku ka na pahala peugah, hana pahala, bi hana payah. Ya, keunoe-keunoe ilée tamulai. Ha, sueb beulanja bék teupo untuk tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ka na pangkai dih, ka na pangkai tadi. Ya, bék teungiek-ngiek di akhirat. Dek na geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala meulipat ganda. 1 banding 10, 1 banding 700, 1 banding 1000. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah geulipat gandakan kepada soe mantong nyang geukeuheundaki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syedara meutuah, bèk kriet-kriet. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Meunan balasan Allah. Sineuk kurma tameuseudeukah, dum geubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua, au ilmin yuntafa'u bih, atawa ileumèe nyang na manfaat deungon ilmu nyan woe keudeh u akhirat. Deb na ureuëng geupeubleuet mata lam donya lé gurée, nyan pahala keu gurée. 50 droe ureuëng peubuet, deb na pahala lam sidroe, woe keu gurée. Ureuëng jak beuet na pahala, ureuëng seumeubeuet meutamah pahala. Man watée ka geujok u gurée, peue na kureueng ureuëng jak beuet? Hana. Ureuëng jak beuet teutab na jatah geubri pahala. Ureuëng seumeubeuet teutab geubri pahala leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng bantu ureuëng seumeubeuet geubri pahala. Ureuëng gampông nyang mengadakan pengajian geubri pahala. Aneuëk-aneuëk lôn para peumuda adoe meutuah, beuna lam ileumèe. Bèk sampoe singoh watée ka sakét meunyeusal, watée ka lapée i rumoh meunyeusal. Ata meunoe, meunyeusal ureuëng teuga hana ibadat watée lapée. Simak laju mi, nyoe hana mayang, dak na mayang lam mayang ileumèe. Ureuëng teuga hana ibadat meunyeusal watée lapée, watée sakét. Ureuëng kaya nyang na bainah, walaupun kon kaya that, na péng lah, hantom meuseudeukah, meunyeusal watée gasien. Simak nyan, haba nyan tanggong jaweueb donya akhirat. Meunyeusal ureuëng teuga hana ibadat watée sakét. Lôn tanyong sikrek bak syedara lôn, nyoe peue kon? Ha, ka sakét. Gob di ibadat na beuet, nyan ka meuheuet ureuëng sakét jak beuet. Peulom ka ivonis lé dokto, ipeugah bak ureuëng inong geuh watée mé rumoh sakét, "Kak, nyoe kon bèk peugah-peugah bak lakoe neuh." "Peue teuma?" "Baroesa kon upeugah keu hanjeuet pajoh sapeue lé. Ah, nyoe peue-peue na geulakée, bi aju." Berarti untông peugah, kadang na umu dua uroe teuk. Peue-peue na geulakée, bi aju, bi aju. Baroesa kon hanjeuet pajoh sie kaméng, bi sie kaméng. Mangat meuteumé pajoh. Nyan hana lé. Ban tajok tirom, meukeue lôn sakét. Peucit peugah hanjeuet pajoh teuk. Ka jeuet, ya, ka jeuet, ka jeuet. Nyoe ka jeuet. Nyoe peue sie? Sie kaméng. Ipeugah lé dokto hanjeuet pajoh. Nyoe ka jeuet pajoh kali. Untông hana peugah, pajoh ju that teuk, gohlom habéh pajoh, ka habéh droeneuh. Nyan dia hana peugah. Nyan barô meunyeusal. Nyan watée nyan suara azan mantong Teungku payah mo beumeutulông beuh. Neudeungoe beu objektif, beu beutôi-beutôi jujur neudeungoe. Watée ka sakét lam tika, ibang payah tamoe. Meuheuet that ibadat, baroesa kon hantom na ibadat, uroe nyan payah mo beumeutulông. Soe bantu geutanyoe, awak hana soe bantu. Tadeungoe azan di meunasah, ka payah klik. Peulom tadeungoe azan suboh. Nyang keujeuet suboh ureuëng azan. Ban cara adak jeuet beuseudeh beulagée Madinah lah. Bék bingkeng that azan suboh han ijak ureuëng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan han ijak. Tateupeue tan meukeubôb ujong. Suboh beuseudeh, sang-sang bayang peureuséh lagée stroke tsunami ureuëng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seudeh that. Ureuëng sakét bunoe cit hana teungeut. Peunyakét cit peunyakét hana teungeut. Meugeumok, "Ya Allah, kaiban." Geubeudôh-beudôh na, watèe geubeudôh kaso-kaso meugerak. Kumiyak seumayang hanjeuet kubeudôh. Seuôt awak inong hom jak, jak seumayang watèe teuga pih hana jak. Nyan na lé. Baru menyesal, ka menyesal. Ka menyesal meutuah. Péng na awak inong tari buet lapan boh. Toko lhèe boh, moto dua boh, aneuk-aneuk lagak-lagak mandum. Inong teumuda, tanyoe ka tuha, mandum gob po. Beurangkasoe jeuet peue ureueng peugah, peue ureueng deungoe saban. Nyoe hana peugah-peugah keu ureueng deungoe, keu keudroe peugah. Baru menyesal. Baru sakeue neuhôi toke, lôn tanyong bak droeneuh. Ilôn galak meunan ceuramah. Tanyong lé neujaweueb keupeue tanda bahwa droeneuh mantong neudeungoe dan gohlom ninggai neuh. Hai gohlom teungeut. Jaweueb. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyoe toke atau teungku atau tukang siapa saja atau bapak ka meuninggai, na ihôi lom toke? Hana. Nyak bèk peugah haba aneuk, bèk peugah haba. Nyak bèk peugah haba meutuah, peugah haba ngon mak ngon meutuah ngon that. Na ihôi lom teungku watèe meuninggai? Hana. Na ihôi lom bapak? Peue ihôi? Peue ihôi? Manyét. Meusé peugah meunoe, Teungku Yusri ka meuninggai, bèk lôn peugah gob beungèh gob teuh, bah lôn. Teungku Yusri ka meuninggai kheun ureueng. Pat meuninggai? Di Banda. Ijak ureueng laén, ka trok manyét. Ha. Nyan, na ikheun Teungku Yusri lom. Ka trok manyét. Gohlom meunurot beurita manyét poh 10 ka trok. Meujak tajak rumoh saya, ka jak rumoh. Jak rumoh. Poh 10 ka itamong moto ambulan. Ureueng deungoe dudoe, "Hai, ka trok manyét." Hana ureueng kheun, "Ka trok Teungku Yusri." Trok Teungku Imum. Ho ka keuluwarga, ho ka aneuk muda, cok manyét peutreun. Na ikheun peutreun Teungku Yusri. Pakon? Pakon? Karena meunyoe Teungku Yusri mantong jeuet geutreun keudroe geuh. Nyan eu perubahan, mandum teumé rasa nyoe. Ureueng deungoe, ureueng peugah, teumé rasa, pasti. Ka peutreun manyét. Peuduek manyét lam kama atau bak ruang. Aneuk miet, syedara, ureueng inong, keuluwarga rot suami, keuluwarga rot ureueng inong, murit, rakan, kamoe-moe. Na aneuk sidroe dua dan murit, cok Yasin dibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Nyan, deuh that ideungoe lé manyét, han jeuet lé peugah haba. Manyét ka geuteupeue droe geumaté. Walau saat nyan lam lumpoe geuteupeue. Pakon lam lumpoe, seolah-olah ureueng meuninggai geulumpoe droe geumaté. Pajan geuteupeue biet-biet maté, oh trok u alam barzakh. Nyang mau, nyang isok-isok droe nyang hai pike. Hai pike ka meuninggai gobnyan. Awai that meuninggai. Padahai ureueng laén le nyang tuha-tuha, han geucok. Pakon gobnyan geucok? Macam pikeran ureueng. Kheun ureueng inong, "Keupeue lom rumoh nyoe? Keupeue lom bot nyoe? Keupeue lom umong nyoe?" Nyan geudeusiksa manyét, menyesali keumatian. Nyan nyang jeuet. Mo biasa jeuet. Jeuet. Rhot ié mata, na sidroe ureueng duek rhot ié mata, rhot, brat that rhot ié mata. Itanyong lé gob, "Pakon brat that neumo?" "Kumo cit Pakon teulat that meuninggai. Na cit geutanyoe imoe gob kareuna teulat meuninggai, peugah maté beureutakon. Na ureuëng kheun nyoe ka aman miuk beukan, manok-manok ka seulamat. Beureutakon meunyoe udeb geuh nyan payah peuéh lam kama manok. Kaméng-kaméng ya mi kalon geuh nyan. Tiep malam tukang jak karbit leumo gob. Marôh ie mata na dosa? Ndak. Rasulullah juga menangis. Watée keuluwarga geucok pulang lé Allah. Watée Khadijah geucok pulang lé Allah. Watée aneuëk geucok pulang lé Allah. Watée Saidina Hamzah dicincang-cincang tubuhnya, diték-ték lé sidroe ureuëng inong, disuet pruet, disuet até, disuet jantong, ipajoh, imamoh, dikunyah, kemudian digigit dan dibuang kembali lé sidroe ureuëng inong, yaitu Hindun binti Utbah bin Rabi'ah, karena yah jih maté lam perang Badar. Geukalon manyét Saidina Hamzah, geumoe Rasulullah. Geutanyong lé sahabat, "Engkau menangis, ya Rasulullah?" "Iya, air mata adalah kasih sayang." Sidroe ureuëng inong geumoe lakoe meuninggai, nyan tanda kasih sayang, rhot ie mata. Jeuet. Meunyoe hana neumoe lakoe meuninggai meupaloe. Nyoe bukon? Nyoe jeuet keu fitnah. Karena ureuëng jak bak droeneuh uroe nyan ka ya eu manyét, ya eu inong nyan. Lisek that ureuëng inong. Jameun kon taturi ureuëng inong. Kiban taturi ureuëng inong tagurai droeneuh. Ladôm cit nyan tugaih. Hana imoe. Inong hana imoe. Desya awak laén. Seuôt ureuëng droe teuk, "Pane imoe, lawét nyoe kan ka seulingkoh." Ka beureusakeun di meunoe abu meuninggai, dah jeuet jiracon, deb na desya ureuëng. Nyang geujeuet droeneuh nyoe meuseuneu lakoe rab-rab meuninggai. Neutri-tri moe lé. Nyoe kira-kira lôn neutri moe, hanjeuet cit neumoe, neuikot peunataran moe. Meusigoe Jumat sapo. Ka lheueh taikot peunataran harôh tamoe cit, neucok ie babah neuseulik abéh u mata. Keupeue meunan? Bék desya gob. Ya kan? Bék desya gob. Nyang leubeh gét teungku teuh na ureuëng meuninggai, berdoa. Meunyoe neugaséh deungon neusayang, neucok Al-Qur'an doa neubaca, neulakée amphon bak sidroe Tuhan, uroe ngon malam neukirém doa, neulakée amphon, neulakée tulông bak sidroe Tuhan. Mudah-mudahan neuamphon desya. Meudoa keu lakoe, meudoa keu gurée, meudoa keu syedara, meudoa keu aneuëk, meudoa keu meulintée, meudoa keu mak tuan, keu yah tuan, keu teutangga, keu syedara lingka, keu ureuëng mukmin man sigom donya. Nyang keu nyan na faedah. Ureuëng syik nyang berbahagia. Peulom maté jameun nyoe mi, hana tasangka ka meuninggai teuh. Kheun lé Teungku Imum, "Geurak manyét, kaseb." Peumanoe. Na geukheun geurak Teungku Istri peumanoe. Pakon? Karena meunyoe Teungku Istri mantong jeuet geumanoe keudroe. Ka lheueh geurak manyét peumanoe, boh lam kafan. Hana lé Teungku, nyan terakhir. Mandum sedih, berduka, bergabung. Manyét menyesali diri. Hanjeuet lé peugah ba, tapi menyesal that-that. Nyang keu nyan lôn kayée lôn kheun jameun kon, ci galak lôn kheun. Datang masanya insaflah diri, selimut putih pembalut badan, tinggal semua yang dikasihi, berbaktilah hidup sepanjang zaman, tak ada lagi guna harta kawan-kawan. Sanak saudara, jikalau ada amal di dunia, itulah hanya pembela kita. Amai sagai. Soe bela laén. Aneuk meu'en chip tiep malam. Geutrom dui tiep malam. Peulom tanyoe kon droe teuh mantong meu'en, na tapeurunoe-peurunoe gob na murit meu-20. Tapeurunoe, ya wa, ya wa, nyoe meunoe neubloe. Nyoe neuteugon. Ngon peue tabloe? Pasoe pakèt ilèe. Nyang ka ikoh péng droe 70. Maka habéh péng kiban? Peubloe jaloe, bloe lom. Ipeurunoe. Nyan geubi dosa jariah. Nyan geubi dosa jariah. Meunyoe bunoe pahala jih jariah, kebaikan pahala jariah. Nyoe geubi dosa jariah keu ureueng nyang didik murit peurunoe judi. Hati-hati. Bahaya nyan. Meuduek bak keudè tanyoe meu'en nyan siduek keudroe sipèh bajoe, simat taloe saban desya. Nah, paloe. Geucok keubeureukadan bak useuha geutanyoe lé Allah, gara-gara na gob meujudi bak teumpat geutanyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Terima kasih banyak karena meusapat droen keunoe malam nyoe. Nyoe keunoe, mudah-mudahan singoh beumeusapat lam syeuruga ngon Rasulullah. Jroh that-that. Dalam suasana uroe nyoe, dalam suasana lagèe nyoe keuadaan nanggroe COVID-19. Peugah bak syedara lôn siat lawét nyoe, pakon ikheun 19? 19 nyan bahasa Inggréh, imi. Dah hana jeuet, dah hana desya. 19, 19 ikheun. Karena itu meuphon peunyakét nyoe bak 2019, ikheun COVID-19. Nyoe ka 2021 mantong COVID, maka ikheun COVID-21. Apabila hana gadôh-gadôh COVID nyoe, maka geubunan COVID forever. Sabe-sabe COVID laju. Meunan tom, na meunoe jameun. Tanyoe, halo, halo, ngieng keunoe mandum. Na meunoe jameun. Na, na. Na lam lumpoe, bak saboh saát tanyoe meunoe. Hana. Hana. Baroe sakon tapi hina ureueng pakai cadar. Takheun peue na galak geutanyoe. Oh, nyan, wah, ya, awak-awak tri langét. Awak hanjeuet ureueng macam takheun. Walaupun kon geutanyoe kheun, kafé nyang kheun kan? Bak geutanyoe hana ureueng kheun, dak na hana turi. Dan bèk taturi, takot peulat. Ikheun nyang keluarga teroris pakai cadar. Hana jiteupeue agama maka ikheun meunan. Maka droeneuh nyoe lôn peuingat syedara meutuwah, gob pakai cadar, bèk neukheun, hana pakai droe hana peue-peue. Bèk neukheun keu gob. Uroe nyoe Teungku geuwéng baut sineuk lé Allah, kon ureueng inong mantong pakai cadar, ureueng-ureueng agam pakai cadar. Na nyang hana glah-glah cadar. Geuwoe rumoh iplueng aneuk hana turi. Ilôn phon that lôn pakai COVID. Oh, pakai COVID. Pakai masker watèe di Jakarta. Watèe nyan bak tanyoe gohlom pakai. Idéh ka pakai. Karena ta check in pesawat. Ai bi tamong na masker. Kheun lé mak aneuk miet, neupakai masker bèk deuh. Pakai. Ha, doa pakai. Sak bak geuliu. Lé lôn pakai masker, cok HP lôn lhô droe. Teukhém lôn. Meunyoe roh meunoe geupeujeuet tanyoe lé Allah. Puih teumeutu. Ya kan? Tinggai lôn kan. Jak check in pesawat watèe jak u Sydney, u Australia. 3 jeuem payah preh. Jak mita teumpat piep rukok. Peugah bunda lôn jak keunan lé that, geuteupeue bunda lôn piep rukok. Jak mita smoking area, teumpat piep huëk rukok. Di dalam, sidroe teukhém. Phon lôn tot rukok, lôn culok-culok na itamong, rupanya masker na lôn pinah. Peureuti lagèe ureueng tanyong meunoe, meurasakah na moto, meuna lé moto. Ha, hai buet phon cit kamoe. Meuna lé moto, ban na moto. Kheun lé awak inong, "Bang, tajak u banda sa mé-mé dak. Tamé mak-mak mandum mé, man saboh rumoh mé." Ék teumoto mandum. Kheun lé mak tuan, "Ilôn tapeutreun ikeue Meuseujid Raya Baiturrahman." Jak kalon payong dah, kon jak seumayang. Jak kalon payong. Treun di inan mandum. Watèe geutreun meusidroe hana silop. Tanyong lé ureueng po moto, "Hana silop kah?" "Silop i gampông, pakon jih gampông?" "Kupike han jipeuék silop moto." Ai ureueng phon gob na. Jeuet beungèh-beungèh ureueng phon. Meunoe cit ampiet rukok, teuk rukok laju. Kana phon lam masker culok. Alhamdulillah, seudeukah droe meulayeue 900.000 rupiah. 900.000 rupiah. Ya Allah, neutamah raseuki keu syedara kamoe nyoe. Neugantoe, ya Allah. Gantoe dari droe leubeh gèt, leubeh le, leubeh beureukat, hai Tuhan meutuah. Meuseu geujak u laôt syedara lôn, neubi raseuki beumudah. Meunyoe geumeukat, neubi laba beuhaleue. Meunyoe geumeutani, neubi seudeukah, ya Allah, dari droe, artinya pemberian droe beuleubeh bak nyoe. Teurimong gaséh, seumoga ureueng nyoe maté seulamat iman banmandum. Panitia hanya mampu mengucapkan terima kasih banyak ateueh seudeukah droe malam nyoe. Bèk ya teutap gantoe lé Allah. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia. Pakon na tanyoe, pakon covid? Karena na keuzaliman di muka bumoe. Ureueng zalim dum, hana ibadat. Maksiat merajalela. Jameun watèe konflik, mandum trok ulèe. Ya. Malam lam meunasah ka meusapat maghrib, asai ka seupôt, ka peulom na maté lampu phon kan. Yasin. Arat ka ditu. Wal Qur'anil Hakim. Mata lam jrong. Pui na tamong, na tamong riu. Mandum ya teumasok ureueng peugah. Ban geubi damé lé Allah, rahmat Allah, dimeu'en batèe, dipeubuet maksiat dikeue ureueng. Dipiep ganja ikeue geutanyoe, hana lé adab. Ipiep ganja, ipiep sabé, lagèe ipiep rukok biasa. Ulok-ulok peuhina agama, binasa iman. Manusia meutuah. Binasa iman. Tapeuringan-ringan syariat agama Allah, binasa iman. Meunyoe binasa iman, teuh maté hana lé iman. Meunyoe hana iman, ngon peue tamaté bak Allah, pakri bahagia? Ndak ada kebahagiaan. Syedara meutuah. Iman na mandum ureueng, mandum tanyoe na iman. Lagèe na kartu lam HP ureueng. Tapi kon mandum kartu na pulsa. Simak aju haba beugöt. Mantong deungoe. Mandum kadang na HP. Mandum HP na kartu. Hana teuntèe mandum kartu na pulsa. Ladôm cit pakai HP keu gaya, meusiribèe tam pulsa. Asai keu ureueng ka meunan-meunan nyan. Ka meunan-meunan keudroe cit hana pulsa. Man kiban bandengan ngon iman, iman na hana daya. Meunyoe na daya hai peubuet maksiat. Ketika berfungsi iman bak sidroe ureueng maka hana maksiat. Maka ketika ipeubuet maksiat, maka iman sudah tidak ada. Berangkat iman. Maté bak saat nyan teungku meuplop lam nuraka. Astaghfirullah. Ya Allah. Bina syedara lôn malam nyoe hadir keunoe dan nyang deungoe lewat radio Mutiara FM. Beuseulamat iman, ya Allah. Iman meutamah ngon peungeutahuan, ngon tajak beuet, ngon tadeungoe ileumèe, banyak meureunong, ta-analisa-analisa, tapeugah peunelitian-peunelitian teuntang peue na alam nyoe, soe peujeuet, hana mungken jeuet keudroe, pasti na nyang peujeuet. Zat nyang Maha Kuasa, Maha Menciptakan, yakni Allah Subhanahu wa Taala. Ka sép keu dali keu bukti Allah na. Tingkat-tingkat geutanyoe ka jeuet meunoe teungku dalil. Ka jeuet keunoe bahwa na alam karena na Allah. Laôt na, tanda na Allah. Gunong na, tanda na Allah. Karena hana meusidroe manusia jeuet peugöt gunong, nyang jeuet cukuri-kuri gunong. Han jeuet meusidroe ureueng jeuet peugöt laôt, karena laôt nyoe berarti ata Allah. Karena geutanyoe ka jeuet meunan, tingkat gurèe-gurèe geutanyoe hana meucéh laôt keu tanda na Allah. Karena Allah dalil keu na alam nyoe. Allah sebagai dalil, alam ini sebagai madlul. Nyang meunan lam ileumèe. Ureueng syik nyang berbahagia. Maka nanti tajak-jak takalon lam blang. Barô hana ié, pakon ka na ié? Ujeuen beuklam. Tapeuriksa ié, kosong, ndak ada apa-apa dalam air. Dua uroe kemudian tajak saweue, ka na aneuk abiek-abiek. Pane aneuk abiek-abiek? Lôn tanyong bak droe, na bijèh abiek-abiek? Halo, na tom ipeuleueh lé geuchik abiek-abiek? Hana. Na imeukat aneuk abiek-abiek? Ndak ada. Pane nyan? Hana mungken jeuet keudroe, meusti na nyang peujeuet, yaitu Allah. Maka jauh berjalan banyak dilihat, peue nyang tangieng beumeutamah daya iman. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Berjalanlah di muka bumi, lihat gunung-gunungnya menjulang tinggi. Lautan dalam bermacam ragam isinya, tak terduga manusia. Hai taduga laôt Allah. Dari jameun keu jameun ureuëng gampông tanyoe geucok eungkôt laôt, teumasok lôn na lôn cok-cok. Walaupun meujan-jan teuh lôn cok lheueh lé. Teuingat teuh, soe peulheueh bijéh eungkôt lam laôt? Dada. Tapi na sabe lagoe. Nyan tanda Allah Maha Kuasa meutuah. Bék neulawan Allah. Meuteumé eungkôt surée saboh, beuteuingat neuh, sia saboh surée neupeuék u darat, kon sidroe ureuëng teulibat. Walaupun nyang kawé droeneuh kon droe mantong teulibat. Buka wawasan, cara berpikir. Raya that nikmat Allah. Neupeuék jaréng u laôt, neumeujaréng, meurumpok eungkôt sikilo. Kon droe mantong meudaleh. Meudaleh keu ureuëng peugét jaréng. Nyoe peukon. Ada hana peugét jaréng, hana ngamphon jaréng. Meudaleh lom keu ureuëng peugét sansi. Beuneue, meuha hana ngamphon jak meujaréng. Meudaleh lom keu ureuëng peugét bot. Meudaleh lom keu ureuëng pula kayée. Kana bot dari papeuen, papeuen dari kayée, kayée ata pula lé manusia, kayée ata geubri lé Allah. Meudaleh lom keu ureuëng peugét mesin bot. Banyak hamba Allah terlibat untuk seekor atau sepotong ikan. Untuk saboh eungkôt kadra, ramé that teulibat ureuëng. Bukankah ini rahmat Allah? Maka meuulang-ulang geutanyong lé Allah dalam Al-Quran, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat yang manakah yang engkau dustakan? Nikmat toh nyang hana paih ata Allah, meutuah. Supaya bék meunyeusal, mari taat. Nyoe beumeuningkat lé dakwah nyoe, dua malam dakwah. Lawét nyoe na nyang meusimalam tan hai teujeuet. Nyoe keunaba lôn peugah. Hai teujeuet. Tapi droeneuh teujeuet dan jeuet keu cuntoh gob. Terima kasih pemuda, terima kasih masyarakat, terima kasih ureuëng tuha mandum nyang na i gampông Kuala nyoe. Bana rapat i gampông laén ikheun, "Bék tapeugét dakwah lawét nyoe. Hanjeuet ramé-ramé, ya teuh." Hai. Dua malam peugét. Tanyoe meusimalam bék. Takot kah-kah nyan. Jeuet keu cuntoh buet gata. Adoe meutuah. Hana kalon kareuna yakin droe, jameun watée dakwah lôn geubri ujeuen lé Allah, malam nyoe hana geubri ujeuen. Kareuna ikhlaih that droe nyoe. Cit hana jak malam nyoe, malam seumeubeuet. Malam Sabtu, malam istirahat. Carông Teungku Raban droe kirém. Geunyét-nyét, han geuwoe mi hana teukeunong. Mantong apoh desya teuh. Neuoh ilée, neuoh ilée. Han kujeuet woe lom hana neuoh. Upah meunyét-nyét. Hai istirahat simalam, ideh neupiôh. Peue piôh ideh? Peureuséh lagée yue piôh aneuk buah lé pom borong. Ah, dek, piôh lé jai, ié sambilan piôh hai. Gadôk seumén-seumén siat. Nyoe nyan. Carông Teungku Raban droe. Hayeue that cara geupeugah. Gurée, amanah ureuëng gampông, berarti mandum ya teuh. Dan terutama amanah aneuk muda dan ureuëng tuha. Tinggai lôn na cah jak dak keumawé lé. Keumawé lé, ente tadeungoe, talé meuto. Oh, meuto kai uet lé awak nyoe, karena pala ai kan. Tapi mandum keuheundak Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng syiek meutuah ayah berbahagia, lakée meuah karena teulat. Mungkin ureuëng nyoe geuteupeue, karena lôn seumeubeuet lôn jak meunan janji. Ya. Ha, sabab nyang tahadapi pih ureuëng rayeuk-rayeuk malée teuh. Ya, meunan. Kalau lakée idin, peue awai beuôk malam nyoe, tajak keunoe, nyoe pih peunteng, syara teumeutuah. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia, lôn ulang lom. Iman meutamah. Nyoe geulantoe beuet. Iman meutamah ngon peungeutahuan. Iman meukureueng ngon keubodohan. Hana meutamah iman keuh meunyoe ureuëng hana iéleumé. Beuneubeutôi. Hana meutamah iman. Nyan-nyan mantong teuga geuteupeue kaseb. Enteuk geudeungoe lé gob, bak gob lam ceuramah, lam pengajian, Allah Maha Mendengar. Karena gobnyan hana ileumèe, geubayangkan laju, Allah Maha Mendengar. Peugah lé gurèe lam ileumèe tauhid, trok bak tasah geuteupeue lé Allah. Berarti geulinyueng Allah raya that. Nyang geuduek teubi-teubi beungai dua. Maté teungku meutuah, hana le angén lam neuraka. Ka geupike Tuhan saban ngon yah gobnyan meugeulinyueng. Nyang keu meunan nyan asai lôn peugah, iman meukureueng ngon keubodohan. Bisa jadi binasa. Allah Maha Melihat. Kiban cara lihat Allah? Allah geungieng kon nyang dikeue, kon nyang likot, kon nyang di kanan, kon nyang di kiri, atas, bawah. Karena bak Allah, pakon hana keu meunan? Hana uneun bak Allah. Nyoe deungoe ileumèe tauhid beu. Hana uneun bak Allah, hana wie bak Allah, hana ateueh bak Allah, hana miyueb bak Allah, hana keue bak Allah, hana likot bak Allah. Semuanya dalam ilmu Allah. Meunyoe tapeugah Allah na keue, saban ngon makhluk. Meunyoe tapeugah Allah na likot, saban makhluk. Meunyoe tapeugah na uneun, saban ngon makhluk. Meunyoe tapeugah ngon wie, sama saban ngon makhluk. Mukhalafatuhu lil hawadis. Allah hana saban ngon makhluk. Kiban cara pandang Allah, ngon peue jeuet geungieng? Neumeungieng deungon basar, neumeudeungoe deungon sama. Allah neudeungoe walau tasah. Allah neukalon walaupun lam pusat bumoe. Pakon neukalon? Karena bumoe Allah peugét. Nyang lam pusat bumoe Allah peugét. Karena lapisan-lapisan bumi itu milik Allah. Semua dalam pengetahuan Allah. Kiban lôn, lôn suet u luwa menjadi syair supaya ureuëng mangat geudeungoe dan na ileumèe bak geudeungoe tanyan. Sidom itam dijak malam lam batèe hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, sidom itam dijak malam lam batèe hitam, deuh neukalon, deuh neupandang, hana halangan lam pandangan Rabbana. Oh, pakon keubeuhe manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan, masih ditijir keureuja. Oh, pakon keubeuhe manusia di dalam alam, pakon dikeue-keue Tuhan, masih ditijir keureuja. Banmandum ureuëng peubuet maksiat dikeue Allah. Artinya, dalam pengetahuan Allah, meunan mi lam ileumèe. Ka iman kuat ngon taat. Nyan simak laju ileumèe, beuna faedah. Ilôn meunyoe meubeuet hana faedah teuh woe, malèe ngon Allah. Le that keureubeuen manusia peugah acara. Habéh teunaga, habéh watèe, habéh beulanja. Teungku geujak woe, tok geupuwoe péng. Lôn han lôn tem meunan. Han lôn tem lôn jak puwoe seudeukah droeneuh tok. Seudeukah han jeuet pike-pike sidroe meubalek, ka pasti bi. Nyan hai bi hana yue. Dan meunyo hana reuncana bi, hana lakèe bak ureuëng gampông. Nyan peue kan? Nah. Bèk pike, keupeue cit? Nyang tapike adalah, ék na faedah dakwah lôn malam nyoe? Ék jeuet keu ileumèe? Ék na pahala bèk tok amplop? Ék rida Allah. Maka neumeudoa mi, keu lôn neumeudoa, keu droen pasti lôn meudoa inoe. Nabi Allah, Teungku Yusri nyang meuninggai, beuseulamat iman, neumeudoa keu lôn. Ya. Beuseulamat iman, neumeudoa keu lôn mantong. Ya, hana payah neumeudoa beukaya tadi, hana payah. Peue kaya that. Meupaké ureuëng dum tem maté ureuëng kaya. Manyét mantong rumoh, keudè ka meusoe cok. Inong-inong ka meusoe SMS. Baru sakét teuh ka péh-péh. Deungoe gob meusti lam kawan kan. Nyang jeuet droeneuh nyan teuh batuk lam kawan neupeutreun. Sampai teupeu lagoe. Ladôm teuh taduek meugreng. Nyan hana lé. Ka meugreng. Hana peue, hana peue, balaweh lom. Hana peue. Ka meugreng. Mana lé teugaga. Hana dapat lé that. Ideungoe teuh ka sakét, ipeukaru inong teuh. Kiban keuadaan cut bang. Sabarlah, mungkin lam minggu nyang ka lewat. Nyang ka abéh dah lé. Ya Allah, nyan fitnah donya peujiôh ya Allah bak kamoe. Ya, meunan. Tapi itulah dunia. Ureuëng syik yang berbahagia. Jadi iman taat, keutaat meutamah. Iman kuat ngon ketaatan. Iman leumoh ngon maksiet. Nyan ileumèe. Ulang mangat meukumat lam até, majid peugah bak ureuëng hana jak deungon beungoh. Iman meutamah ngon peungeutahuan, iman meukureueng ngon keubodohan, iman kuat ngon ketaatan, iman leumoh ngon maksiet. Bèk peubuet maksiet. Manyang kana teungku, taubat syedara meutuwah, mandum manusia salah. Mandum manusia kureueng, mandum manusia na dosa. Baik ureuëng deungoe maupun ureuëng peugah. Soe peugah? Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun." Setiap anak Adam itu berdosa, sigèt-gèt ureuëng berdosa ureuëng nyang taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Taubat meutuwah. Hana ureuëng nyang gèt sabe-sabe, dan hana ureuëng nyang brok sabe-sabe. Nyang ureuëng na gèt sabe-sabe dari lahé sabe maté gèt, nyan kon ureuëng. Nyan malaikat ka tinggai gampông droeneuh. Na ureuëng brok sabe-sabe teungku dari lahé sabe maté, nyan pih kon ureuëng, nyan jin ka tinggai sajan droeneuh. Geutanyoe kon jin, kon malaikat, tapi manusia na salah na silap. Meunan syedara meutuwah. Dan ajak ngon-ngon untuk ibadat ngon bahasa gèt. Bèk peuhina gob. Watèe tapeuhina gob, orang yang menghina lebih hina daripada orang yang dihina. Berhati-hati. Bèk peuhina sagai gob. Bèk tapojok gob. Bèk takheun barang kahok keu gob. Nyai kah asoe nuraka. Ndak ada urusan. Bèk meunan. Sayang keu syedara, hana seumayang, yue seumayang. Pakat seumayang. Kiban cara pakat? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak mereka, wahai Muhammad, ke jalan Tuhanmu. Kiban cara ajak? Bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dengan kebijaksanaan, beubijak. Uleue beumaté, ranting bèk patah. Buet beumeuhasé, ureuëng bèk na masalah. Nyan pakai. Bèk gasa. Pakat beugèt. Nyang mangat na laba tawoe bak Allah. Nabi geutanyoe beutôi-beutôi tauladan. Iman Nabi sabe-sabe meutamah deungoe. Hana kureueng iman Nabi. Sampai geuwoe bak Allah meutamah iman. Pakon? Peue na geu teuingat keu Allah. Ya Allah, kuasa droe na ipoh meutamah iman. Droe teuh na barang peue meunan. Ilôn pernah lôn kalon sigoe hamba Allah. Nyoe kana kon haba fitnah, tapi haba keu peulajaran. Lôn teujeuet peugah, walaupun ureuëng deungoe bak radio, hana peue, leubeh gèt. Mangat seumangat ureuëng. Kana radio-radio lom merasakan ka hanjeuet ilée siat, ka saba. Nyoe ka jeuet. Syedara teuh hana mampu jak keunoe, ka geudeungoe bak radio. Alhamdulillah. Seunang that ureuëng nyang deungoe, keu ureuëng gampông tanyoe malam nyoe. Na ureuëng tuha hana mungken geujak geudeungoe bak radio. Laba ka. Ureuëng syik nyang berbahagia. Pernah lôn kalon ureuëng sigoe di Aceh. Tapi kana bak radio, bèk lôn peugah daerah toh. Nyoe meunyoe ata salah dan ata kon, hana lôn jeuet peugah meunoe. Allah singoh uroe dudoe geutanyong bak lôn, nyang ka peugah malam nyan putra nyan. Ayo deungoe nyoe. Putra lôn kalon. Lôn kalon sidroe ureuëng saboh badan dua boh ulèe. Dua boh ulèe. Ulèe dua boh, lidah dua boh, mata keudeh keunoe. Ya Allah, rhot ie mata. Kuasa that Allah. Maka teuh neukalon gob meu'ah, neueu gob capi, bèk neupeuhina, neueu gob buta, bèk neupeuhina. Neueu gob gasien, bèk neupeuhina. Neueu gob hana lagak, bèk neupeuhina. Ureuëng nyang hana geulakèe meunan bak Allah. Ureuëng nyang geulakèe bak Allah nyang gèt. Meunan lahé gobnyan, nyan meunan keuteuntuan Allah. Bèk sagai neupeuhina gob. Bèk meunyeusal watèe maté neuh. Bak soe talakèe meu'ah. Bèk syedara meutuwah. Taudép siat sapo, hana tathèe ka maté. Neukalon ureuëng kadang-kadang teugeujak. Mubajèe hana paih. Luweue hana paih. I rumoh kadang hana peue pajoh. Ya Allah, kuasa that droeneuh. Bèk neupeuhina sagai gob. Kiban cit beugaséh sayang. Mangat gaséh droeneuh, mangat sayang droeneuh. Beugaséh sayang. Bèk sagai hamé taeu gob hana urusan. Oh, ka kaya geutanyoe. Hai, kaya nyan atra Allah. Bèk teukabô. Wa ma bikum bi ni'matin fa minallah. Peue nyang na bak gata harta Allah, kon harta gata. Bék sombong, tuan. Nabi sabe geupeurunoe nyang keu geutanyoe. Cukup kaya Khadijah peurumoh Nabi, mubi-uk hana sombong. Hana sombong. Cukup carông Khadijah. Sifeuet-sifeuet Khadijah cerdas beliau. Hana tông geupeuhina gob. Kaya tulông. Hantong geupeuleceh ureuëng gasien. Lagak Khadijah, hantong geupeuhina ureuëng nyang hana lagak. Bajée macam model ék geubloe. Tapi hana geupeu até ureuëng mukmin. Nyan Khadijah meutuah. Sabe-sabe teuingat Nabi Khadijah. Sabe-sabe teuingat. Nyan nan tacok tauladan. Teguh pendirian. Beurangkajan ancaman, beurangkapeue model ancaman. Sajan Nabi sabe-sabe. Dihina lé gob, lakoe geuh nyan, donya akhirat. Abéh harta Khadijah, teutap suami, teutap cinta. Hana meukureueng cinta. Nyang keu contoh keu droe mandum nyang hadir keunoe malam nyoe. Mandum siapa pun tak ada kecuali. Watée seunang lakoe na beulanja, nyan lakoe droe. Watée gasien, lakoe geutanyoe cit. Watée na péng, sayang keu lakoe. Watée hana péng, justru peuleubeh sayang. Sigoe-goe neukheun, sayang keu droeneuh bang. Pakon sayang keu lôn adoe? Droeneuh ureuëng seumangat that, ureuëng biasa na péng. Tapi watée hana péng lagée nyoe, weueh aku. Nyan na peurhatian. Lakoe teuingat geuh. Berarti jih cinta keu lôn, kon cinta keu péng. Cinta karena Allah. Bék sampai kheun keu lakoe bangai-bangai. Droeneuh cit bangai. Tiep meujareng sabe peugah keunong batée. Bék peugah keunong kareueng. I kareueng nyan cit preh droeneuh. Cit bangai. Bangai takheun keu lakoe, sabe-sabe bangai. Alah lakoe saba. Meunyoe roh hana saba, nyan peulanyoe cit ateueh ulée teukeunong. Leubu kheun lé lakoe, ka kateupeue lôn bangai, keupeue katem nyeumeu. Hana peue peugah. Ndak, ikah carông lé kan kana si bangai nyoe. Baru kan teungét-ngét keuci. Oh, hana jeulaih ka teugot. Tapi karena lôn na raseuki meutuah, kubloe bajée barô keu kah. Kubloe beudak keuh. Kahi muka keuh biôh. Kubloe silop. Gaki-gaki kuyue peugleh. Buet lôn. Droe-droe kukiré gara-gara kah. Nyang meunan mi, meunan udeb. Bék peuhina, teumasok inong droe teuh bék tapeuhina sit tanyoe. Lakoe droe bék tapeuhina lah nyang meunan. Sidroe ureueng inong hamé kalon lakoe, bék deuet lakoe lam kawan, bék deuet ikeue aneuk. Pakon meunan, gadôh wibawa lakoe. Bék deuet lakoe ikeue aneuk. Nyoe na nyang peunteng, pakat jalan gama that. Ayah taduek lam gama that. Peubuet, na peue peugah. Nyan peugah ju peue nyang peunteng. Enteuk tateubiet dari luwa kama, hana teupeue rahsia lé aneuk miet. Ka gadôh na ka? Ka geu-eu ladôm. Nah. Kai teungoh 12 goe kiban gadôh droe. Ya. Meutadakwah gohlom, baru pidato-pidato. Berarti siteungoh 12 teuk baru lheueh. Nyang keunan teungoh 12. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang bahgia. Bak saboh watée umi, nyang peugah akhlak Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang that keu gob. Trok lah sidroe ureueng geumadé. Ureueng nyan ureueng muhajir. Arti ureueng muhajir, ureueng nyang hijrah. Nyan ureueng nyang deungoe seuruan Nabi pakat hijrah u Madinah. Pakon hijrah u Madinah? Karena peurintah Allah. Karena nanggroe nyan hana aman lé udeb. Peungikot-peungikot Nabi diincar dipoh. Diilanya. Watée gobnyan ka treb i Meukah. Oh, i Madinah. Ka rindu keupada keuluwarga. Geujak bak Nabi. Nabi masa nyan di meuseujid teungoh geuduek-duek ngon sahabat. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Neupiôh Teungku." "Gét, meunoe Muhammad meutuah. Neubi makanan keu lôn, lôn deuk. Lôn deuk." "Neubi pakaian keu lôn. Pakaian lôn ka beukah. Nyoe leumoh that ka pakaian nyoe. Nyoe pakaian nyoe Muhammad meutuah, meunyoe teupéh ngon ureueng duroh, deuh aurat lôn." Ka dua macam. Nyang keulhèe, Muhammad meutuah, neubi keu lôn keundaraan. Lôn jak saweue aneuk peurumoh, rindu akan mereka. Karena watée geujak hijrah, nyan aneuk ngon inong hana geuba. Dari Meukah u Madinah, 6 jeuem jak jinoe. Ngon bus. 6 jeuem jak jinoe. Neubayangkan jameun geujak ngon tapak. Bak geuseutôt keubeunaran, bak geuseutôt Nabi sallallahu alaihi wasallam. 6 jeuem jak. Meunyoe jinoe ngon bus, coba neubayangkan jak ngon tapak, deb na jiôh geujak. Dan kon uroe nyoe meunoe jalan ko, kon lagée jalan geutanyoe. Batée meucula-cula, lauteun, lewat bukét, lewat gurun-gurun. Kiban geuseutôt keubeunaran. Karena Nabi geupeurintah lé Allah, maka geupakat ureuëng nyoe, maka taat kepada Allah sama dengan taat kepada Nabi sama dengan taat kepada Allah. Geuseutôt. Uroe nyoe nyang ka deuek. Geukheun lé Nabi. Saatnya Nabi deuek. Nabi kayém hana pajoh makanan. Dak bahasa geutanyoe kayém hana pajoh bu. Ma ureuëng Arab keu bu pajoh. Makanan pokok mereka roti, sie, nyang na-na beulanja sie, sie unta, ruti. Weueh Nabi watée geumeulakée lé ureuëng nyang hana. Nabi dak jeuet tem lakée gob beuna, tapi hana bang bukan. Geukheun lé Nabi, "Meunoe syedara meutuwah. Lôn peutunyok neujak bak sidroe ureuëng, mudah-mudahan inan na, Allah geubi cit pahala keu lôn, kareuna lôn ka lôn peutunyok. Neujak bak rumoh aneuk lôn," bak rumoh Fatimah geuyue jak. Kon bak gob geujak peutunyok, bak rumoh aneuk geuh. "Neujak bak rumoh aneuk lôn." Ha, geuhôi Bilal, "Bilal, neumé sigoe bapak nyoe bak rumoh aneuk lôn, bak rumoh Fatimah." Trok u rumoh, ukeue rumoh, "Assalamualaikum ahlul bait." Arti ahlul bait nyang keuluwarga Nabi. "Alaikumsalam, soe droeneuh?" "Lôn tuan ureuëng muhajir. Lôn tuan peureulée makanan, lôn tuan peureulée peukayan, lôn tuan peureulée keundaraan." Saat nyan, nyan watée saat geumeulakée nyan, Fatimah hana pajoh makanan saban ngon ayah geuh. Sabab meunyoe Nabi hana deuk, aneuk hana deuk. Meunyoe Fatimah deuk, artinya Rasulullah juga lapar. Sabab meunyoe na, pasti na seumajoh. Hana sapeue na teungku. Fatimah deuk cit. Tapi neukalon sikap, na beungéh geuh. Nyan droeneuh neusimak beugét dan praktek, bék juah-juah that di gob meulakée. Bék bantuk ureuëng madé, neubi seudeukah bacut, meukeudroe that. Óh lheueh hana tabi, karab maté lom ureuëng madé nyan. Meukeudroe that, meuku-eu that lawét nyoe. Bék meunan lah, beuleumbot bék oh. Sifeuet ghadab, sifeuet bagaih bingkeng, gantoe ngon sifeuet halim, artinya lemah lembut. Padahai droe teudeuk, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Neubilah péng keu lôn 10 ribée, keuneuk pajoh makanan." Keubeutulan droe teuh hana cit. "Meu'ah syedara meutuwah, keubeutulan saban." "Kiban saban?" "Saban-saban deuk mandua teuh. Jak tamita pat laén." Keupeue tadeuek jih? Geutanyoe habéh teunaga lom bak tadeuek, ka meutamah deuek bacut teuk. Igée meutamah deuek cit bahkan, iya keunong deuek. Kiban tu. Tapi Rasulullah meunan geupeugah. Geujak bak Fatimah, Fatimah hana sapeue na cit. Neusimak. Na kulét domba, kulét binatang, syedara meutuwah. Nyang ka lheueh geusamak, seulama nyoe geupakée lé Hasan dan Husein, aneuk Fatimah, cucoe Nabi, keu teumpat éh, keu kasô, mi basa tanyoe keutika. Geucok geujok. Geubuka pintoe, neupakée lah. Mudah-mudahan na manfaat keu droeneuh. Ureuëng madé bunoe peue kheun? Fatimah, deuk nyoe tapi. Ék troh lôn ngon kulét binatang. Ilôn peureulée pakaian, masa nyoe tajok? Ék jeuet kupakai nyoe. Ilôn butuh kendaraan, masa nyoe tajok? Kiban kuwoe u Makkah, dek, u Makkah ngon kulét binatang. Rhot ie mata Fatimah. Lheueh geubi geudeuet lom. Makajih ureuëng madé kadang-kadang payah tabi peunataran cit. Peue-peue na ibi lé gob, bék meunan lah, kan? Adoe ureuëng madé. Bi seudeukah bék, oh. Ka geutamong dalam geucok lé peue geucok. Geukheun ju, breueh beuh. Kan? Peue bunoe geucok péng 5 ribée. Nyan nyang na, beuteubiet, teungoh beuteubiet. Breueh beuh, gak peuduek asap péng, geucok breueh. Ka peuduek asap breueh. Ban karab trok pintoe keu lom. Péng jeuet cit. Nyang bunoe. Nyan ujian keu ureuëng po rumoh nyan. Hendaknya peue nyang mudah tabi, karena pakon ayat Allah, "Wa ammas saila fala tanhar." Ureuëng meulakée bék putus asa lah. Bék enteuk trok gob, pat tinggai leh. Sang boh sapai raya that goh. Peue that keureuja. Sinoe na ureuëng leumoh-leumoh beusapai, meunyoe jak u laôt. Droen biraya beusapai. Langai nikmat. Teuka neujak keumeukoh gaya-gaya gob. Geujak lakée seudeukah pun neujak peurunoe keumeukoh gaya lah. Nyan hana bi, ka hana bi bahasa beugöt bah geujak rumoh laén lé meurumpok seudeukah. Meuteun di teungoh jeuem inan, jok péng 1000. Péng 1000 pih ka lheueh peukab peuet pat. Cukôp brôk akai. Bék meunan lah. Ka. Fatimah, gara-gara geukheun nyan, geucok kalong, na bak takue kalong sikrek, geuleuek. Geujok. Ambillah, juallah. Mudah-mudahan ada bermanfaat. Mudah-mudahan na manfaat ngon kalong nyoe. Kôb seunang ureuëng madé. Jareueng-jareueng ijok kalong that meulakée. Geuwoe ujong meuseujid, Nabi mantong deungon geuduek, meunan geupeuleumah kalon. Mudah-mudahan Allah membayar, membalas kepada ureuëng nyang bi keu lôn kalon nyoe. Geu-eu lé Nabi, brok rot ie mata Nabi. Peue palak Nabi? Kon, peue cit? Terharu. Aneuëk droeneuh nyan gét that akhlak, mengalahkan diri pribadi demi orang lain. Nyan geukheun peutalo droe, meunang gob. Droe geudeuk, han geupeubloe. Saidina Ali butuh uang, han geupeubloe. Nabi peureulée péng, han geulakée. Tapi keu gob geujok. Payah nyoe. Halo, payah. Deungoe mangat, peugah mangat peugah, mangat deungoe, payah peubuet. Easy to say, but hard to do. Mudah peugah, payah keureuja. Tapi payah peugah cit, kadang droeneuh ék. Atau syedara-syedara lôn nyang deungoe lewat radio, kadang ék peubuet. Hanjeuet taklaim gob mandum, saban ngon geutanyoe. Kadang na ureuëng deungoe nyang ék peubuet, alhamdulillah. Geutanyoe selalu berbaik sangka kepada orang lain, jangan buruk sangka. Bék ban kira droe sulet, gob-gob sulet. Ban kira droe hana geuakai, gob-gob hana geuakai. Bék meunan. Ya, meunan. Ureuëng syiek meutuah ayah nyang bahagia. Lam kawan, ban lheueh geudeungoe su nyan geudong Nabi. Pasti Allah geubalah keu aneuëk ulôn. Geukheun lé Nabi, "Kiban han geubalah lam donya kon ka geubalah lé Allah keu aneuëk lôn. Keu aneuëk lôn geubi ayah sidroe ayah nyang gét lé Allah, nyoe keu lôn ayah aneuëk lôn." Geukheun lé Nabi, "Pasti geubalah lé Allah di donya kon keu aneuëk lôn. Karena keu aneuëk lôn geubi suami nyang gét lé Allah nyang hana sama ngon suami-suami nyang laén." Saidina Ali, andai kata Saidina Ali hana, maka hana judo nyang cocok keu aneuëk lôn. Andai kata aneuëk lôn hana Fatimah, sungguh tidak ada jodoh yang cocok buat Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyan mi aneuëk Nabi Fatimah. Fatimah nyan bidadari dunia. Akai gét, lagak, tari, hantom jak keudeh keunoe. Saidina Ali ganteng tulo, awak laén sang-sang awai hai tijeuet peugah. Tinggai Teungku watée geutanyong sahabat Ali, watée jak lamar Fatimah. Ai, ramé ureuëng ka trok, tapi Nabi geukheun urusan Fatimah saya serahkan kepada Allah. Mandum ya, ya Allah ju. Oke, din ya Allah, enggak. Hana banyak nyan gob jameun. Dan trok luwa pih hana peugah-peugah. Pane gatueng model tanyoe. Kon geupreh nyang le péng, nyang kop jak meucab that ureuëng tanyoe. Sahabat-sahabat woe-woe mandum, hana raseuki tanyoe geupeugah lé Rasulullah, preh keputusan Allah, berarti tanyoe lam keputusan Allah hana roh tanyoe. Jak peugah bak Saidina Ali, ya. Keupeue kadang raseuki beliau nyan. Nyan eu akai ngon. Meunyoe tanyoe, keu tanyoe bék, gob-gob bék. Bék ka peugah-peugah jih, meunyoe jadeh keu jih, ié mata tanyoe. Nyan rab-rab jadeh ngon jih, bubék jadeh ban cara. Gét that ka tanyoe ngon imat jak keudè akai teuh. Jadi ureuëng syiek nyang berbahagia, jak peugah teuh bak Ali. Ali watée teungoh geubri ié kurma gob, tumpah. "Assalamualaikum, Ali." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ho neujak droeneuh nyoe?" "Ah, meujak bak gata siat na peureulée." "Peue na hai?" Neuduek lé Ali. "Ali, nyoe singkat cerita Ali beuh. Nga galak keu ureuëng inong." Kheun lé Saidina Ali, "Kiban galak ureuëng inong, tanyoe ureuëng agam, tanyoe normal. Keu Fatimah na galak teuh, meugeumô teuh." "Keupeue neutanyong keu Fatimah? Kon na galak keu Fatimah?" Ka geurot ié mata. Ali tajaweueb. Geujaweueb lé Saidina Ali, Meunyoe na ureuëng lam donya nyoe hana galak keu Fatimah, nyan utak ureuëng nyan payah tapeuriksa. Berarti hana normal. Masa ureuëng gét, ureuëng lagak hana galak. Tapi keupeue tamong? Lôn galak, tapi tidak mungkinlah. Geuseuôt Sa'ad bin Mu'ad, "Ali, meunyoe keumiskinan nyang menghambat gata, nyang menghalangi gata untuk jak lakée Fatimah, kita bantu." Nyan rakan. Nyan ngon. Tapeusapat péng Ali meutuah. Jalan meutuah. Watée trok Ali u rumoh Nabi Teungku, seunang that Nabi. Rupanya ban trok Jibril mantong. Han geuwoe lé Jibril meunyoe Ali gohlom geujak. Geujak lakée Fatimah. Urusan Fatimah, urusan Allah. Geutitip peusan lé Allah bak Jibril. Geuyue peugah bak Nabi Muhammad, Allah menyetujui Fatimah dinikahkan dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Pat ruweueng Teungku teuupat Sayyidina Ali, pat ruweueng teuupat keluarga Nabi meuramah dalam neuraka. Meunan pike kiban. Fatimah lam udeb, di donya geuyue jaga bak malaikat, lam kubu geuyue jaga bak malaikat. Uroe dudoe asoe syeuruga. Kiban tak beusaban droe deungon geutanyoe. Ureuëng syiek bak meutuah ayah nyang mulia. Ka. Ka ilée. Cerita bunoe tasambong. Nyan ka bah meunan bahwa Saidina Ali ka meukawen ngon Fatimah. Nyoe cerita bunoe lé kalong, kalong. Ka habéh geukheun lé Nabi nyan, geukheun lé Ammar. Ammar nyoe hana panyang cerita nyoe, habéh cerita ka habéh dakwah. Geukheun lé Ammar. Soe Ammar? Lôn peuturi Ammar. Ammar bin Yasir. Ammar sidroe ureuëng nyang awai that tamong agama Allah. Nyang patéh haba Nabi, walau meudeurita. Ammar, mak gobnyan Sumayyah ipoh ikeue ureuëng ramé gara-gara geutamong Islam. Yah gobnyan Yasir diikat meunan teungku meutuah Yasir. Dipoh maté, dicut bak maréh, meuninggai donya. Ikeue Ammar. Sumayyah, mak gobnyan dipeulinteung lam tarék uroe, ngon batée poh. Sumayyah, katakan lé gata bahwa Tuhan Hubal. Geuseuôt Sumayyah, "Ahad, Ahad, Ahad." Sumayyah, kamoe akan poh gata, kamoe akan siksa gata, siksa nyang hantom takalon akan tateumé rasa uroe nyoe. Ahad. Allah Maha Esa. Maka dilabang jaroe uneuen, dilabang jaroe wie, dipéh labang bak gaki uneuen, dipéh labang bak gaki wie, ditiek batée u ateueh, menghembus nafas yang terakhir, geubela akidah Islamiyah. Uroe nyoe ipeubloe akidah. Itamong lé agama jih, iteubiet lé lom. Hak ék lé duek inoe ka tu'um, itamong lom lam agama jih. Teubiet-teubiet tamong keudroe. Di Eropah uroe nyoe meusak-sak, meusak garak kheun basa Aceh, ureuëng tamong Islam. Di Indonesia ka mulai na ureuëng tuka agama, di Aceh ka na ureuëng tuka agama. Iman hana jeuet tapulang kon hareuta warisan. Jeuet takheun keu aneuk, "Neuk, nyoe ayah karab meuninggai, iman nyoe cok kah." Keu raga eungkôt nyan. Ya. Nyoe meunoe ureuëng syik meubahgia. Meuninggai mak Ammar, meuninggai yah Ammar, dikeue Ammar. Dudoe Ammar geukheun Tuhan Hubal, bék siksa geuh nyan. Ié mata ro baten beurontak. Tuhan Hubal, hana ipoh lé Ammar. Watée hana ipoh lé Teungku, kareuna gobnyan ka geukheun Tuhan Hubal. Sekali waktu Nabi ingin menjumpai Ammar. Ban geudeungoe Nabi jak meurumpok Ammar, geuklik Ammar, "Ya Rasulullah, bék neujak keunoe. Bék neumeurumpok ngon lôn, ya Rasulullah, bék. Lôn hina that, ya Rasulullah. Lôn ka lôn kheun Tuhan Hubal, bék neumeurumpok ngon lôn, ya Nabi Allah." Peue neukheun lé Nabi, "Ammar, Allah mengetahui isi hatimu. Watée saat gata takheun Tuhan Hubal, até gata ilawan. Até gata berontak bahwa yang kamu ucapkan dengan mulutmu tidak sesuai dengan yang ada di hatimu. Allah memaafkan gata, Ammar." Gobnyan hana sah geukheun nyan, hana trok bak até. Karena terpaksa. Nyoe keu Ammar nyoe mi, nyang lôn peugah bak droe malam nyoe. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, neupeuidhin lôn, lôn bloe méuh nyan, kalông nyan." "Eh, kalông meunoe, bèk hana meuho ceurita. Singoh beujeuet neupeugah keulai. Bèk rugoe tapeuduek dakwah." Jeuet, geukheun lé Nabi, "Silakan." "Pak," geuhôi ureueng teurimong kalông meunoe bak Fatimah. "Neupeubloe kalông nyan?" "Lôn peubloe, ilôn kon kalông peureulèe. Kalông peugah meunoe, ilôn peureulèe makanan, pakaian, kendaraan, ka habéh. Man padum yum?" "Hai yum nyang keu lagèe lôn peugah, beuna ruti, beuna sie, beuna pakaian, beuna kendaraan, ka sép." "Oh, meunyoe meunan 20 dirham, 200 dinar, pakaian dari nanggroe Yaman, dan saboh unta nyang lagak, nyang kuat, nyang meuhai. Ka jadeh, barang keu droen, péng keu lôn, atau makanan keu lôn, bajèe keu lôn, kendaraan keu lôn. Cok barang keu Ammar." Lé Ammar nyang taat keu Allah, nyang cinta that keu Nabi, geucok kalông bunoe geuboh minyeuk wangi. Geuboh minyeuk wangi, geuhôi hamba sahaya, na budak geuh nyan. "Neujok siat kalông nyoe hadiah lôn keu Rasulullah." An kalon, buet Allah neukalon. Seupo kalông dan hôi jak kalông nyan eunteuk. Geucok lé budak hamba sahaya Ammar. Geujak jok keu Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe kalông dari Ammar dan lôn budak geuh nyan geuhadiah keu droen mandua macam." Alhamdulillah, lé Nabi geucok kalông dan Ammar, budak Ammar atau sahaya, geukheun lé Nabi, "Hai hamba sahaya, taintat siat kalông nyoe keu aneuk dara lôn Fatimah. Gata pih ka lôn jok keu Fatimah." Maka budak bunoe geujak u rumoh Fatimah. "Assalamualaikum, Fatimah." "Waalaikumsalam. Kiban?" "Nyoe kalông dan lôn hadiah Rasulullah keu gata, keu droeneuh." "Alhamdulillah, ajarakallah." Geucok kalông. Maksud, kalông meunoe geujok keu gob, neu, ho woe neu, kiban buet Allah. Na gadôh neu hareuta. Dan geukheun lé Fatimah, "Droeneuh uroe nyoe ka lôn peumeurdeka, ka beubaih kan? Hamba sahaya." Geuwoe ju keudéh meuseujid, geukhém-khém, geutanyong lé ureueng meuseujid, "Peue teukhém-khém that?" "Kiban han lôn khém. Lôn khém jampu ngon mo teuharu buet Allah geupeuleumah bak geutanyoe malam nyoe, uroe nyoe geupeucarông." Gara-gara sikrek kalông, ureueng deuk ka troe. Gara-gara sikrek kalông, nyang hana pakaian ka na pakaian. Gara-gara sikrek kalông, ka jiôh ngon aneuk peurumoh ka trép hana kalon, meuteumé jak saweue aneuk peurumoh. Gara-gara sikrek kalông, lôn hamba sahaya ka meurdeka. Luar biasa anehnya, geupeurunoe lom geupeuleumah bak geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, kalông nyan diwoe bak sot keu ureueng nyang peurtama, keu Fatimah. Na rugoe ureueng bi seudeukah. Droen bi seudeukah keunoe meunasah. Jok seudeukah malam nyoe, neukhauri maulud, abéh manok, abéh iték, eungkot surée dan sebagainya. Apapun nyang na mudah nyang ka neupeuteubiet, meuyum that bak Allah, asai nawaitu baik. Meuyum that-that bak Allah. Meuyum teungku. Walaupun droeneuh neugasien neuh, neupeuteubiet dua boh bungkôh eungkot, bu na peuet boh bungkôh. Keubeutulan peue eungkot kadang hana meuhai lagée gob. Hana peue-peue, meuhai bak Allah. Karena meunurot droen nyan ka meuhai. Bék meucéh kaméng, manok. Droeneuh nyan pajoh keudroe, nyan neupeuteubiet. Nyan peue kon? Tanyoe nyan mampu. Bak Allah meuyum. Ureueng chik meutuah nyang berbahagia. Fatimah, kalông bunoe pane. Ada hadiah gob. Soe hadiah? Syedara geuh. Hadiah daripada Fatimah binti Hamzah bin Abdul Muttalib. Geujok keu Fatimah, geuseudeukah ju lom. Luar biasa, harta dibawa mati. Nah. Nyang keu lhée nyang tamé maté. Au waladin salihin yad'u lah, atau aneuk nyang saleh. Sabe-sabe dimeudoa keu ureueng chik, ureueng chik hana lé. Mak hana lé, yah hana lé, lé seumayang teutap teuingat. Uroe nyoe droeneuh nyoe na beulanja. Watée udeb droeneuh, watée udeb mak droeneuh, udeb yah, hana péng droeneuh. Watée ureueng chik ka hana lé, ka na péng. Simak beugét teuk, lôn ulang teuk. Watée mantong udeb yah ngon mak, droe hana péng. Tapi watée hana lé ureueng chik, ka na péng. Watée ka na péng uroe nyoe teuingat, dak meujameun na péng lôn jok keu ureueng chik. Tapi han jeuet lé ka meuninggai. Kiban cara tajok? Ya, meunan. Kiban cara tajok keu ureueng chik, ureueng chik hana lé. Dak meunan ureueng jih, ureueng jih tajok. Ureueng jih peue tajok mandroe teugasien. Uroe nyoe cara tajok. Asai neumeuseudeukah bak jalan Allah, teutap neukasat pahala keu ureueng chik. Neujok meuseujid saboh sak seumén, "Ya Allah, pahala saboh sak seumén nyoe keu ureuëng syik lôn, ya Allah. Pahala 2000 rupiah keu aneuk yatim kareuna meunurot droe teuh keu mak lôn, ya Allah." Nyan cara ureuëng syik meubahgia. Nyang keulhée boh nyang beumanfaat, nyang taba maté, nyang hana tinggai lam donya, iseutôt geutanyoe. Mudah-mudahan droeneuh nyoe ulôn tuan selalu dalam amal saleh, dalam kebajikan, dalam rahmat Allah di donya maupun nanggroe akhirat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma astajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam. Tsabbit qulubana alal iman. Tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya mutawwilal umur, tawwil umurana wa aslih ajsadana, wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana, wa ilal khairi qarribna wa minas syarri ab'idna, waqdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bi rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wardina warda anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Bismillah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Ya Muhammad, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halôh lagi tajam, bék meusireuet tapagaki. Allah, ya Muhammad, oh ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Demikian dakwah Islamiyah dalam rangka Maulid Nabi Muhammad yang mulia bak malam nyoe yang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat, berfaedah keu geutanyoe bandum. Pat na kureueng, na gasa, na kureueng sopan dari lôn tuan, bak Allah lôn lakée amphon, kepada pendengar bandum lôn lakée meu'ah beureutama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.